Esta semana el escorpión no apareció por casualidad. Lo sentí como un llamado silencioso. El escorpión no corre, espera, no grita, siente, no ataca por impulso, se protege cuando es necesario. Según la astrología, soy Escorpio y aprendí que es el maestro de la adaptación, que habita en la Tierra desde hace más de 430 millones de años, que su cuerpo está cubierto de quitina, una armadura que lo protege, pero que no crece con él. Para crecer, el escorpión tiene que romper su propia coraza, quedarse blando, vulnerable, expuesto, y solo después fortalecerse de nuevo. Ahí entendí el mensaje. Tal vez lo que ayer me incomodaba o en días pasados me incomodaba no era debilidad, es muda. Tal vez esta semana no estoy cayendo, estoy saliendo de una versión que ya cumplió su función. El escorpión me recordó algo esencial. No todo poder hace ruido. Algunos procesos suceden en la sombra y desde ahí se renace. Si tal vez este mensaje te encontró, quizás tú también estás mudando la piel. Confía, el instinto no se equivoca. Hasta aquí mi episodio número 5. Mañana nos vemos. Chao.